Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao, tini norok hwnkhe to I Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwma wngkha. Dharmanagar pandani bisingtwi chengwi rwjakha Mukhyamantri Covid Special Package Scheme. Dharmanagar pandani bisingtwi chengsawi rwjakha Mukhyamantri Covid Special Package Scheme. North Hango Dharmanagar bwkhaksini Bir Bikram Institution nokhlao cha salo chengsawi rwjakha Mukhyamantri Covid Special Package Scheme. Chengsawi rwkha Dharmanagar ni MLA Biswabandhu Sen, logi tongo Dharmanagar bwkhaksini bwkhakse tangphang Kamlesh Dhar. Joto sakchalmung kerong rakhugwino khungsini nukhungo chamung manwi yapharwi chengsawi rwjakha o samung bwtang. 2020 সালে কিন্তু আমরা একটা করোনা কাল কাটিয়ে এসেছি। তখন কিন্তু কারোর কোনো অভিজ্ঞতা ছিল না, হাসপাতালে চিকিৎসার ব্যবস্থা ছিল না, শয্যা ছিল না, অক্সিজেন ছিল না, কারণ মানুষের ধারণা মতোই নাই এটা কি রোগ। আমাদের টাইফয়েড, ম্যালেরিয়া, জ্বর, সর্দি, পেট খারাপ, হাঁটুর ব্যথা, এটা সারা জীবনের কতগুলো অভিজ্ঞতা। হঠাৎ করে করোনা আসার পরে গতবার 2020 সালে একটা হাহাকার রোগ। আজকের দিনে কিন্তু সেই হাহাকারটা নাই, তার কারণ এখন সবার অভিজ্ঞতা হয়ে গেছে। তাই পানিসাগরে 300 বেডের মতো কোভিড হাসপাতাল আছে, 300 মানে হাসপাতাল হয়েছে কোভিডের 300 বেড। ধর্মনগরে আছে প্রায় 25-30টা বেড হাসপাতালে, ধর্মনগরে আইসিইউ আছে। চিকিৎসা সম্পর্ক ব্যাপারে এখনো কেউ আঙ্গুল তুলে কথা বলতে পারবে না। আমরা আপনারা সবচেয়ে বেশি ভাগ্যবান এই কারণে যে যদি নরেন্দ্র মোদী সরকার না থাকতো আর বিপ্লব দেবের সরকার না থাকতো, তাহলে চান্দা দিতে দিতে কিন্তু আজকে জান বাই দিত। খালি কইতো, "কেন্দ্র দেয় না, কেন্দ্র দেয় না, চলো মিটিং করি, মিছিল করি।" আর কেন্দ্র দেয় না বলে মানুষের বাড়িতে বাড়িতে ধুতি আর লুঙ্গি লিয়ে যাইতো, শাড়ি লিয়ে যাইতো, "চান্দা দেন, চান্দা দেন।" আর এই চান্দা দিয়া কারা কারা পিকনিক করছে, কারা কারা মহোৎসব করছে, কারা কারা কি করছে, সব আপনারা জানেন। আমি সেই প্রসঙ্গে যাই না। আপনাদের ব্যাংকের অ্যাকাউন্টে 1000 টাকা ঢুকেছে। সরকার বলেছিল আলু আর পেঁয়াজ দেবে, কেন আলু পেঁয়াজ দেয়নি? সরকার বলেছে যখন আলু পেঁয়াজ কিনবে, ছপ ছপ করে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আলু এবং পেঁয়াজ কালোবাজারি ব্যবসায়ীরা প্রচুর পরিমাণে স্টক করলো, করে দাম বাড়িয়ে দিল। সরকার দেখলো তাহলে তাদের থেকে দাম বাড়তি দামে নিলে সরকারের প্রেশার পড়বে, তাই সঙ্গে সঙ্গে কি বললো, আলু আর পেঁয়াজের যে দাম একটা নির্দিষ্ট মূল্য আপনাদের ব্যাংকের অ্যাকাউন্টে ঢুকিয়ে দিয়েছে। এখন বাজারে ব্যবসায়ীরা কিন্তু দেখেন হাহাকার, কারণ আমি আপনারা সবাই পেঁয়াজ কিনলে একসঙ্গে 50 টন, 60 টন, 70 টন পেঁয়াজ কিনবো না, 1.5 কেজি, 2 কেজি পেঁয়াজ কিনবো। এখন কিন্তু আলু এবং পেঁয়াজ পচার সময় এসছে, দাম ধীরে ধীরে কমবে। আর আপনারা যারা বেনিফিশিয়ারি, আপনাদের অ্যাকাউন্টে কিন্তু আলু আর পেঁয়াজের দাম ঢুকে গেছে। এটা হচ্ছে কি মানব দরদি সরকার, মানুষের জন্য যে চিন্তা করে, মানুষের জন্য যে ভাবনা করে। তারপরে নরেন্দ্র মোদী সরকার ঘোষণা দিয়েছেন যে কি আপনারা আগামী নভেম্বর মাস পর্যন্ত রেশন শপে চাল, তারপরে এই যে ছোলা, লবণ ইত্যাদি ফ্রি পাবেন। আমি পরিশেষে বক্তব্য শেষ করার পূর্বে একটা পয়েন্ট বলি, এখানে যারা Kwcham sakha montri eba MLA Sanjoy Rai Barman pha salo Bilonia thangwi Baspara colony amchaio twithangjak Kosuri Ankita Senni nukhungo malaikha tei. Kwcham saknai montri eba tabukni MLA Sudip Rai Barman pha salo Bilonia o thangwi Baspara colony amchaio thwijak Kishori Ankita Senni nukhungo thangwi malaikha tei Kalinagar amchaio NIT professor thwijak Abhijit Senni nogo thangwi nukhungni borok bai malaimani yagulo khoroksa ya khoroksa Agartalani netarok borokni nogo thangnani toroi toroi nukjakha. Cha salo Bilonia o thangwi sogwi ukha MP Protima Bhowmik, puila Bilonia o thwijak Kishori Ankita Senni nogo ni thwijak Professor Nirmal Sahani nukhungo thangwi kha khamma khakchangma yapharwi laikha. অসুবিধা জানা, আর বিশেষ করে অঙ্কিতা যে পূজা সেন, যেদিন সে জিবি হসপিটালে অ্যাডমিশন নিল, সেদিন আমিও জিবিতে ছিলাম। মাত্র 14-15 বছরের একটা তাজা প্রাণ, যে কোনো মৃত্যুই আমাদেরকে কষ্ট দেয়। মৃত্যুটা খুব বেদনাদায়ক, তার জন্য মা বাবার সঙ্গে দেখা করতে এসেছি। পাশে বাড়ির আরেকজন ছিলেন সাহা, নির্মল সাহা, ওনারও মৃত্যু হয়েছে। তো দুয়ো পরিবারের সঙ্গে দেখা করতে এসেছি। বিভিন্ন জায়গায় যারা কোভিডে আক্রান্ত হয়ে মৃত্যু হয়েছেন, তাদের পরিবারের সঙ্গে দেখা করার চেষ্টা করছি যতটুকু সম্ভব হচ্ছে। তো সবাইকে সাবধানে থাকা, সচেতনতা, সাবধানতাই এটার মূল উপশম, ঔষধ বলুন, যাই বলুন। আর সবচেয়ে যারা ইয়াং, তারা সবসময় ডাক্তারদের সঙ্গে কথা বলে বুঝলাম যে যারা ইয়াং রয়েছে, তারা প্রথম প্রথম যখন কোভিড হয়, তখন বয়স্কদের যেভাবে শ্বাসকষ্টটা হয়, বাচ্চাদের হয় না। মানে যারা 30 বছর, 25 বছর, 40 বছর, তারা ইয়াং থাকে, এনার্জেটিক, তাদের অক্সিজেন স্যাচুরেশন 80-তে আসলেও তারা সেটাকে টের পায় না। তো সেটা আমাদের অনেক লোকসান হচ্ছে। তো আমি আপনাদের মাধ্যমে আমার সবাইকে অনুরোধ করব, যারা কোভিডের সিমটম আসে, আপনারা ঘরে না বসে হসপিটালে যান। বিভিন্ন জায়গায় Covid care centre, hospital প্রচুর রয়েছে আমাদের রাজ্যে। কোনো অন্যান্য জায়গা যেমন অক্সিজেনের অভাব, সিটের অভাব, থাকার অভাব, আমাদের রাজ্যে তার সমস্ত কিছু ব্যবস্থা আমাদের রাজ্য সরকার করে রেখেছেন। আপনারা সেই সুবিধাগুলো আপনাদের জন্য, আপনারা একটু স্বাস্থ্য ভালো মনে করে আজকে যারা কম বয়স, তারা সুস্থতা, মানে অসুস্থতা অনুভব করেন না এইভাবে। যখন শেষের সময়, ওই সময় তারা 48 ঘন্টা আগে থেকে অসুস্থতাটা, কখনো 72 ঘন্টা আগে থেকে অসুস্থতাটা অনুভব করে, তখন আর কিছু করার থাকে না। তাই সবাইকে আমি অনুরোধ করব, সময় মতো হসপিটালে আসবেন। যত ধরনের ব্যবস্থার দরকার সরকার আপনাদের জন্য করে রেখেছে। আর সরকার আপনাদের পরিষেবা আপনাদের জন্য, আমরা যাতে কোনো ধরনের অবহেলা না করি। সেটা কোভিডটা কোন রূপে, কতটা স্ট্রেন রয়েছে, delta strain, double mutant, অনেক কিছু বলা হয়। তো কতটা রূপে যে সেটা এসছে, সেটা বোঝাটাই ভার। কিন্তু কোভিড তো কোভিডই, সেটা চূড়ান্ত পর্যায়ে রয়েছে। তো আমরা সাবধানে থাকবো। কন্টেনমেন্ট জোনে যারা রয়েছে, আমি অন্যদেরকেও বলেছি তাদের খোঁজ খবর রাখার জন্য, যাতে কোনো ধরনের অসুবিধা, বিশেষ করে ওষুধ, বাচ্চাদের খাবারের যাতে কোনো ধরনের অসুবিধা না হয়। আমরা সবাই মিলে এই কোভিড শুধু একজনের, ডাক্তাররা নার্সেরা দেখবে এমন না, আমরা সবাই মিলে সমাজের প্রত্যেকে যখন প্রথম যে ওয়েভ সেটা সবাই মিলে আমরা প্রতিহত করেছি, সেকেন্ড ওয়েভও আমরা সবাই মিলে প্রতিহত করব এবং থার্ড ওয়েভ আমরা সচেতনতার সঙ্গে সেটাকে আসতেই দেব না। সেই প্রতিজ্ঞা, সেই শপথ আমাদেরকে নিতে হবে। এখন থেকে আমরা বাড়ি বাড়িতে প্রত্যেকে সচেতন থাকব, সজাগ থাকব। বিনা প্রয়োজনে আমরা একদম বেরোবো না, বিনা প্রয়োজনে আমরা ঘর থেকে বেরোবো না, সে যেই হোক। প্রধানমন্ত্রী বলেছেন যে जान है तो जहान है, নিজে বাঁচলে অন্যকে বাঁচাতে আমরা পারবো। তো নিজেদেরকে আগে নিজেরা সেভ করব, তারপরে অন্যদের। Laithang salo salthang Tripura hangkor Mohanpur, Kolkoria, Gajaria, Horinkhorano khobwi khungtham kamio joto khung 30 nukhungni borok sokropjakha BJP ni samung sitra tangnairok bai. Laithangnai salo salthang Tripura hangkor Mohanpur, Kolkolia, Gajaria, Horinkhorano khobwi khungtham kamio joto khung 30 nukhungni borokno chopropkha BJP ni samung sitra tangnairok. Tini koktwma thumnaini kuthumungni bisingtwi koksilchamung tubukha Mohanpur CPM ni adongrok. Borokni koksilchamung Mohanpur amchaini CPM ni adongrok chamung bagmani mask, sanitizer no khobwi kubun manwirok. Borok bagwi tongmani jorao achomsa BJP ni samung sitra tangnai borokni sakao chopropkha. Roton Das teibo sakha, BJP ni bororok borokno damrokha Mohanpuro tongna hwnkhe CPM khai manglak, mungsa meeting misa khai manglak. Borokni dagimung maya sak lukuni samung bachai manglak, tamo borokni kokno khwnaya hwnkhe aboni majra mannani nangnai hwnwi damrokha borokno. O patimungno twi tini salthang hangkor police super bai malaikha CPM ni adongrok. Omo hai samung hamya khaimano twi sejamung tei naisingmung phunukha CPM ni adongrok. আজ একটা বিশেষ কারণে সাংবাদিক বন্ধুদের ডেকেছি। সিপিআইএম পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা এবং মোহনপুর মহকুমা কমিটির পক্ষ থেকে এই আপনাদের সঙ্গে এই সাক্ষাৎকারে উপস্থিত রয়েছেন আমার সঙ্গে মোহনপুর মহকুমা কমিটির সম্পাদক প্রণব দেববর্মা এবং মোহনপুর সম্পাদক মণ্ডলীর সদস্য দিলীপ দাস মশাই। যে বিষয়টির জন্য আমরা আপনাদের আজকে ডেকেছি তা হচ্ছে, গতকাল সকাল 8:30টা থেকে 11টা পর্যন্ত এবং বিকেল 3টা থেকে 5টা পর্যন্ত প্রথম বেলায় 50 থেকে 60 জন মোটর বাইক আরোহী দুষ্কৃতী, দ্বিতীয় বেলায় 35 থেকে 40 জন মোটর বাইক আরোহী দুষ্কৃতী মোহনপুর বিধানসভা কেন্দ্রের ছেচুরিয়া এলাকার তিনটা পঞ্চায়েতে ব্যাপক সন্ত্রাস চালায়। আমি উল্লেখ করছি, মোহনপুর বিধানসভা কেন্দ্র, আপনারা জানেন, এই রাজ্যের মন্ত্রী রতনলাল নাথ, যিনি প্রায় প্রত্যেক দিন আপনাদের সঙ্গে সাক্ষাৎ করে ওনার মতো করে রাজ্যের আইন শৃঙ্খলার পরিস্থিতি তিনি ব্যাখ্যা করেন, তার নিজের বিধানসভা কেন্দ্রে তার আশীর্বাদধন্য ছাড়া এই কাজ হতে পারে না। এই দুষ্কৃতীরা সেটা করেছে গতকাল সকাল থেকে করেছে, 8:30টা থেকে আরম্ভ করেছে। কলকলিয়া পঞ্চায়েতে সুখমন সরকার, বিষ্ণু সরকার, সুজিত ধর, রাজু নম, চিরঞ্জিত সরকার, মিঠন বর্ধন, মিঠন সিংহ, মদন মুন্ডা, সুভূত সরকার সহ আমাদের কৃষক সভার মহকুমা কমিটির সম্পাদক সমীর রায়, তার বাড়ি সহ 15 থেকে 17টা বাড়িতে হামলা করেছে, আক্রমণ করেছে, হুমকি দিয়েছে, সিপিআইএম করা যাবে না, মিছিল মিটিংয়ে যাওয়া যাবে না। শুধু তা নয়, শুধু তা নয়, কেন জনগণের মধ্যে করোনা পরিস্থিতিতে মাস্ক বিলি করা হলো, কেন এলাকায় স্যানিটাইজেশন করা হলো, তার জন্য হুমকি দেওয়া হয়েছে, এটা করা যাবে না, এবং প্রাণে মেরে ফেলার ধমক দিয়েছে। এই হচ্ছে ঘটনা। তারপর দ্বিতীয় বেলায় 3টা থেকে 5টা পর্যন্ত গজারিয়া গাঁওসভার মধ্যে এবং আরেকটা গাঁওসভা আছে সেখানে, সেটা হচ্ছে হরিণাখোলা পঞ্চায়েত, সাতডুবি, হরিণাখোলা পঞ্চায়েত, এই দুইটা গাঁওসভাতে হামলা করেছে। গজারিয়াতে হামলা করেছে, সেখানে অন্নদা সূত্রধরের বাড়িতে তার ছেলেকে মারধর করা হয়েছে এবং শঙ্কর মালাকার বলে একজন আছে আমাদের কর্মী, তাকে পিস্তল ধরা হয়েছে। বিপাশ রায়, প্রদীপ মালাকার, জগদীশ সরকারের বাড়িতে হুমকি দেওয়া হয়, ভীতি প্রদর্শন করা হয়, আক্রমণ করা হয় এবং বলা হয়েছে কোনো অবস্থাতেই পুলিশে যাতে না জানানো হয় এবং পরিণতি ভয়ঙ্কর হবে, সিপিআইএম করা যাবে না, জনগণের মধ্যে কোনো কাজ করা যাবে না, ত্রাণের কাজ করা যাবে না, মাস্ক বিলি করা যাবে না, স্যানিটাইজ করা যাবে না, করলে পরিণতি ভয়াবহ হবে। হরিণাখোলা পঞ্চায়েতে পিন্টু রুদ্রপালের বাড়িতে হামলা করেছে, সেখানে মারধর করেছে। প্রিয়লাল সরকার, তাকে, তার বাড়িতে হামলা করেছে বিকেলে। এই মোট 22 থেকে 23টি বাড়ির হিসেব এখন পর্যন্ত আমরা পেয়েছি। এই ঘটনা ঘটেছে কালকে। এবং রাজ্যের যিনি শিক্ষামন্ত্রী, তিনি আইনমন্ত্রীও বটে, তার বিধানসভা কেন্দ্রে এই ঘটনা ঘটে চলেছে। এবং আমি যেটা বলতে চাই যে এই ঘটনাগুলির প্রেক্ষিতে পুলিশ এবং আইনের কোনো রকম প্রয়োগ বা ব্যবহার আমরা দেখছি না। কি কি নাম ওদের? অসীম সূত্রধর আর পিন্টু রুদ্রপাল। বর্তমানে কি তারা বাড়িতে না হাসপাতালে? হ্যাঁ? বর্তমানে কি তারা বাড়িতে না হাসপাতালে? না, বাড়িতেই। হাসপাতালে চিকিৎসিত হয়েছেন। চিকিৎসা। CT scan tan করে। এই কালকের এই ঘটনার পর আপনারা কি প্রশাসনের দ্বারস্থ হয়েছেন বা প্রশাসন কি করেছে? আমি তো আজকে রাত্রে জেনেছি আমরা, জানার পরে আজকে এসপি সাহেবের সঙ্গে, এডিশনাল এসপি সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি। কি বললেন উনি? তিনি বললেন তিনি দেখছেন, কথা দিয়েছেন। কিন্তু এমন আগেও অনেকবার পুলিশ অফিসারদের সঙ্গে আমরা সাক্ষাৎ করার পরে তারা বলেছিলেন দেখবেন, কিন্তু থামছে না, থামছে না। আর এটা হবে কি করে যদি সরকারের মূল নেতৃত্বই যদি এই দুর্বৃত্তায়নকে প্রশ্রয় দেয়? মন্ত্রী, এমএলএদের লোকেরা এইসব করছে। রতনলাল নাথের বিধানসভা কেন্দ্রে হচ্ছে, তিনি জানেন না? এটা হতে পারে? তার দলের লোকেরা করছে, তার আশীর্বাদধন্য ছাড়া এটা হয়? উদ্বেগজনক। আর কমলপুরে তো মন্ত্রীর নেতৃত্বে গুন্ডামি হয়েছে। Tipra Mothani Luajung bai Kochi ADC village amchai kaisa bodol yakung panda songchajakha. Tipra Mothani luajimung bai Kolsi ADC village amchaio wngkha kaisa bodolo hapma panda. ADC chongmari wngkhari wngmani yagulo hasteni kwrwng kwrwng amchaio Tipra Mothao hapma panda songchajagwi tongo Tipra Mothani luajimung bai. Cha salo kaisa pandani bisingtwi Kolsi Tipra Motha bodolni habarnogo bodol hapma panda songchajakha. Khung 63 nukhungni bororok juda juda party yakarwi Tipra Mothao hapaibaikha. Aboni bere khorokbrwi tongo BJP monitoring committee ni adongrok. Bodol yakarwi Tipra Mothao hapnairokno yachagwi nakha Tipra Mothani adong Horendro Reang. Tinini o pandao manjakha Tipra Mothani Sandiri Bazar division ni observer Porimol Reang, JS Jewel Reang khobwi juda juda adongrok. Bodolo hapma panda paiwi koktwmani kuthumung khlaijakha. Koktwmani kuthumungo Horendro Reang sakha, jerok Tipra Mothao hapaikha borok sebok eba samung manani bagwiya, borok naio TTADC amchaio hamkrai wngthung. Bo sakha, ADC amchaio Tipra Motha haphang phano tongphano tabukbo kisa kisa village committee o BJP ni borok yaphao chobajak. Horendro Reang sakha, ADC haphang phano tongwibo borok mungsa sebok chongwi naimaya, joto miliwi haste haphangni juda juda samungno sejakha tei ADC amchaio hamkrai rwgwi Tipra Mothani samung humrokno twi kok khurchakha. Kolsi bazaro The Indigenous Progressive Regional Alliance, Tipra Motha, boni party office darudghatan totha udbodon. Tini party udbodon khemoni bisingo Kolsi bazar area ba Kolsi panchayat area ni Mog, Reang, Tripura, Bangali, somosto bhai bon, amader Bubagra Supremo Tipra Motha Pradyot Kishore Manikya Mohodoy, tar ideology ke স্পর্শকাতর ভাবে ভালো লাগার সত্ত্বেই আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছেন। আমি দেখেছি এবং শুনেছি অত্র এলাকায় যে সমস্ত মানুষ আজকে আমাদের পাশে এসেছেন, বিভিন্ন ভুক্তভোগী, কোনো সময় যে কোনো আচরণ দেখেছেন, কিন্তু উন্নয়নমূলক কোনো ক্ষেত্রে বা কোনো সময় অ্যাডভান্স দেখতে পাচ্ছি না। ভাই বোন এবং আমার মা সমানরা, ওনারা চাইতেছেন বুবাগরাকে পাশে পেয়ে ভবিষ্যতে এডিসি এলাকা উন্নয়ন কাজে সহায়তা হাত বাড়ানোর জন্য এখন তিপ্রা মথার সাথে যোগ হয়ে কাজ করে ভবিষ্যৎ আমাদের 19 দফা, শুধু 19 দফাদেরকে নিয়ে এখন উন্নয়ন প্রকল্প শুধু কাজ তো হয়নি। আমরা চাইতেছি এখন যত এডিসি এলাকাতে যে সমস্ত লোক আছে তাদেরকে উন্নয়ন কাজ করার জন্য আমাদেরকে সহায়তা হাত বাড়িয়ে দিয়েছে। তাই আমার অনুরোধ, অত্র এলাকা যতটুকু আমাদের পরামর্শদাতা রয়েছেন, ভবিষ্যতেও আমাদেরকে সেরকমভাবে পরস্পরে কাজ করার জন্য আমাদেরকে সহযোগিতা দিবেন। আমরাও যত সম্ভব তাদেরকে সহযোগিতা দেওয়ার জন্য তিপ্রা মথা পক্ষ থেকে আমি তাদেরকে আন্তরিকতা আমি শুভেচ্ছাও জানাই। কিছুক্ষণ পরে এখানে বসে বিস্তারিত আমরা জানিয়ে দেব এবং অনেক অনেক ধন্যবাদ। আজকে যারা এখানে আমরা এসেছি তাদেরকে আমি মোস্ট welcome জানাই। পরবর্তী সময় আবার এসে এখানে আমি দেখা করব। আর শুধু বুথের জন্য আমরা আপনাদেরকে অ্যাপয়েন্টমেন্ট করছি না। আজকে এখানে যে সমস্ত বাঙালি বোনরা এসেছেন, যে সমস্ত বাঙালি ভাইদের এসেছেন, আমি তাদেরকে শুধু ভোট নেওয়ার জন্য আমি তাদেরকে এখানে ওয়েলকাম করিনি। আমি আপনাদেরও যেটা ভুক্তভোগী এখন পর্যন্ত আমাদের স্বচ্ছ কাজে স্বচ্ছ হতেছি না, যে কোনো কাজের মূল্যে আমরা নিম্নমানের কাজ পেয়েছেন, সেই কাজ থেকে আপনাদেরকে ভবিষ্যতে উন্নয়ন করার দেওয়ার জন্য একসাথে বসে একসাথে আলোচনা করে একটা ভাষা দিয়ে কাজ করার জন্য আমি আপনাদেরকে এখানে সহানুভূতিক্রমে ওয়েলকাম জানাচ্ছি। ধন্যবাদ। আজকে সাংবাদিক সম্মেলনের মাননীয় নারায়ণ রিয়াং, অবজারভার পরিমল রিয়াং, আর মরেন্দ্র রিয়াং, জুয়েল সিং রিয়াং, শান্তিরবাজার ব্লক প্রেসিডেন্ট পারেন্দ্র রিয়াং, আর লোকাল চেয়ারম্যান সজল মগ। আমি স্পেশাল থিং সজল মগকে দিতে চাই। আজকে যেহেতু প্রোগ্রাম কলসি বাজারে এসেছেন, সজল মগ পঞ্চায়েত আন্ডারে, এটাকে আমরা পঞ্চায়েত বলি না, অ্যাকচুয়ালি আমরা বিসি আন্ডারে। আজকে যে সকল মানুষ তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছেন, তিপ্রা মথা একটা আঞ্চলিক পার্টি হওয়ার সত্ত্বেও আমরা ভারতবর্ষের নাগরিক হিসেবে ভারতবর্ষের যতগুলো নাগরিকদেরকে আমরা তাদেরকে ওয়েলকাম করি। তিপ্রা মথা কোনো সময় মানুষকে ভেদাভেদ করতে চাই না। আমার যে হাই লেভেল নির্দেশের অনুসারে আমরা মানুষের প্রতিবেশী পাইতে চাই। আমরা মানুষদেরকে সহানুভূতিক্রমে তাদেরকে পরামর্শ দিতেও চাই এবং পাইতেও চাই তাদের কাছ থেকে, কারণ এডিসি উন্নয়ন করতে গেলে এটা শুধু আমরা ট্রাইবেলের মধ্যে চেষ্টা প্রচেষ্টাতে আমরা কোনো সময় উন্নতি করতে পারবো না। এডিসি এলাকাতে যতগুলি লোক, যতগুলি মানুষ হিসাবে যেটা পরিচিত, সকল অংশের মানুষ সহযোগিতা দরকার। আমি দেখতে পাচ্ছি, আজকে ক্ষমতার আসার পর যে সমস্ত মান্যগণ্য লোক অত্র এলাকার কলসি ভিসি পঞ্চায়েতে আজকে যেটা জয়েন করেছ, আমি আশা রাখবো ওনারা কখনো স্কিন বাজে লোভী হয়ে আজকে আমাদের এখানে জয়েন করছে না। আমি ভদ্রতাভাবে আমি তাদেরকে সম্মান দিতে চাই। ওনারা বুঝেছেন কোনো ব্যক্তি আমি তিপ্রা মথাতে গিয়ে চাকরি নিব বা কোনো ব্যক্তি আমি তিপ্রা মথাতে গিয়ে অমুক স্কিম নেব, সেরকম প্ল্যান করে তো কেউ আসেনি। আমি বিশ্বাস করি এডিসিতে কি করে উন্নয়ন করান যায়, এডিসিতে উন্নয়ন পরিকল্পনাতে আমরা সকল অংশের মানুষ এক হয়ে কাজ করার জন্য আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছিল। কলসি পঞ্চায়েত থেকে 35 পরিবার বিভিন্ন পার্টি ছেড়ে তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছেন। এর মধ্যে চারজন বর্তমান BJP monitoring committee থেকে আজকে আমরা তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছেন। ওনাদের নাম হচ্ছে পেইচা মগ, জ্যোতিষ রিয়াং, শুভরাম রিয়াং, রঙ্গলি মগ চৌধুরী। শুভরাম রিয়াং হচ্ছে এই কলসি ভিসিতে, ভিলেজ কমিটিতে ভাইস চেয়ারম্যান হিসাবে নিযুক্ত করেছিলেন বিজেপিরা। আর রঙ্গলি মগ চৌধুরী জুলাইবাড়ি যুব মোর্চা সদস্য। আর আরেকজন ছিল এখানে সিটি পাল মজুমদার, উনি ডিওয়াইএফআই অঞ্চল কমিটির সদস্য, আর নারী সমিতিতেও সেরকম দায়িত্বপ্রাপ্ত। 1997 থেকে তারা সিপিএম করলেও আজকে বুবাগ্রা কাজটাকে প্রশংসা করে তারা তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছেন। আমরা আদরভাবে তাকে আমরা ওয়েলকামও জানাচ্ছি। Hambai. ডেপুটেশনে ছিলাম, তখন যদি রাজ্য সরকার আমাদেরকে যে কোনো একটা বেকায়দে করে, তাহলে এডিসি উন্নয়ন কাজে কাজ করার জন্য আমরা বিভিন্ন দিক দিয়ে অনেক কষ্টকর হতে পারে। কারণ বর্তমান আমরা অ্যাডমিনিস্ট্রেশন এডিসি পাওয়ার থাকার সত্ত্বেও রাজ্য সরকার কি ভেবেছেন আমি তা বলতে পারি না, বা এডিসি মানুষের প্রতি কি করতে চেয়েছেন। এখনও আমাদের হাতে ভিসি বা ভিলেজ কমিটি পঞ্চায়েতদেরগুলিকে পাবলিকদেরকে কাজ দেওয়ার জন্য আমরা কাজ এখনো আগ্রহ থাকার পরও কাজ করতে পারছি না। কোনো সংবিধানের মধ্যে যারা গণতন্ত্রকে বিশ্বাস করে বা যারা গণতন্ত্রকে একটু দেখে শুনে করেন, বোধহয় তারা ভালো করে বুঝবেন আমাদের থেকেও বেশি। ক্ষমতা দখল করার পরও এই এলাকাতে পঞ্চায়েত এখন পর্যন্ত আমরা সুষ্ঠুভাবে পরিচালনা করতে পারছি না। তন্ত্র আওতায় বোধহয় ছিল না, আমি হয়তো নাও জানতে পারে। আপনারা যারা অভিজ্ঞ লোক, শিক্ষিত সমাজের লোক, যদি আমরা ভুল হয়ে থাকি, আমাদেরকে ভালো পরামর্শ দিয়ে এই ভিলেজ কমিটিগুলিতে সুষ্ঠুভাবে পরিচালনা করে আমার ভাই বোন, গরিব মেহনতি মানুষকে দিনে দুই মুঠোই ভাত খাওয়ার জন্য তাদেরকে যাতে সুযোগ দেওয়া হয়, আমি আপনাদের কাছে প্রার্থনা করি। আর এখানে আজকে জয়েন করেছেন পঞ্চায়েতে 35 পরিবার, বিভিন্ন পার্টি থেকে এসেছেন। আর এখানে 65 অ্যাবাউট ভোটার রয়েছেন। এখানে সবচেয়ে ব্রেকিং নিউজটাকে আমরা বলা যায়, এটাকে ব্রেকিং নিউজ কেন আমি বলেছি? কারণ বর্তমানে যে কোনো ভিসিতে আমরা ভেজাল বা যে কোনো একটা প্রবলেম, সেটা বিজেপির সাথে আমরা পরস্পরের সেরকম ভেজাল হয়ে থাকে। কিছুদিন আগেও আমি দেখেছি, শুনেছি, এখানে একটা বিএসি চেয়ারম্যানের সাথে আমরা তিপ্রা মথার মানুষ বা তিপ্রা মথা সক্রিয় কর্মীরা কোনো অসৎ আচরণ ব্যবহার না করার পরও মিথ্যা এলিগেশন এনে বিএসি চেয়ারম্যান তাদেরকে কেস করার জন্য চেষ্টা প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। কিন্তু আজকে তিপ্রা মথা মানুষ শিক্ষিত থাকার ফলে এই কেসটাকে অপোজিশন আবার তাকে কেস দেওয়ার ফলে সেই কেস এখন আমাদের কর্মীরা পাঁচ ছয়জন কোর্টে নাম পাঠিয়ে দেওয়া হয়েছে। সেই রকম কেস করলে মাত্র আমাদেরকে পিছিয়ে হটানো যাবে না। সংবিধানে আর্টিকেলে যেগুলি লেখা আছে, যেগুলি আমাদেরকে শেখানো হয়েছে, সেই সংবিধানের বইটাকে হাতে ধরে আমি আপনাদের সাথে লড়াই করব। আমরা কারোকে মিথ্যা কথা বলে এলিগেশন নিতে চাই না, দিতে চাই না, ভবিষ্যতেও সেটা আমরা করবেন না। বা কলসিমুখ সাব জোনালের আন্ডারে আজকে আমরা কলসি বাজারে একটা পার্টি অফিসের উদ্বোধন করেছি। এই পার্টি অফিসের উদ্বোধনে উপস্থিত আছেন আমাদের 2021 সালের টিটিএডিসি নির্বাচনের বিচন্দ্রনগর কলসি সিটের contested candidate mister Harendra Reang. তাছাড়া আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের সিনিয়র লিডার নারায়ণ রিয়াং। তাছাড়া এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের শান্তিরবাজার ডিভিশনের অবজারভার পরিমল রিয়াং, ফর্মার জিএস জুয়েল সিং রিয়াং। তাছাড়া আমি মাইসেলফ গৌরব মগ চৌধুরী, YTF central committee vice president. তো আজকে আমাদের মূলত আফটার ইলেকশন, আপনারা সকলে জানেন যে তিপ্রা মথা অনেক সংখ্যক ভোট নিয়ে মেসিভ ভিক্টরি এনেছে টিটিএডিসি ইলেকশনে। তাছাড়া ইলেকশনের পরেও সেম আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে শুধুমাত্র পাহাড় নয়, সমতলেও আমরা সেম মহারাজার নেতৃত্বে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের যে একটা হাওয়া বা যে একটা থানচার যে একটা বার্তা, সেটাই মানুষ ভালো পেয়ে এখনো আফটার ইলেকশন এখনো প্রচুর সংখ্যক লোক, এমনকি আমাদের অপোজিশন পার্টি, যারা গভর্নমেন্ট, রাজ্য সরকারে আছে, সেই বিজেপি বলুন, আইপিএফটি বলুন, অনেক সংখ্যক ভোটার্স, এমনকি ওদের ভিসিতে যারা মনিটরিং কমিটিতে আছে, সেখান থেকেও আজকে কলসি ভিসিতে বিজেপির মনোনীত যে ভিসিতে যে chairman, vice chairman এবং যে মনিটরিং কমিটি আছে নয় জনের মধ্যে আমাদের কাছে পাঁচজনে আজকে দলবল নিয়ে ওরা যোগদান করেছেন আমাদের মথাতে। বিস্তারিতভাবে আমি অনুরোধ রাখছি হরেন্দ্র রিয়াং, আমাদের ক্যান্ডিডেট মহাশয়কে তুলে ধরার জন্য। বিগত 25 বছর বামফ্রন্ট সরকার চলাকালীনও সেই রকম এডিসিতে নিম্নমানের কাজ হওয়ার সত্ত্বেই আজকে আমরা সকল অংশ ভুক্তভোগী। এখনও কোনো জায়গাতে রাস্তা নেই, রাস্তা থাকার পরে সেখানে সলিড ইট নেই, ব্ল্যাক টপ তো টোটালি নেই, পানীয় জলের ব্যবস্থা নেই, এখানে বিদ্যালয়ে সুশিক্ষা পরিকল্পনা পরিকাঠামো কোনোটাই নেই, এখানে একটা কমিউনিটি টয়লেট একটা ভালো একটাও নাই। তাহলে এখানে যদি যে কোনো সরকার মানুষের উন্নয়ন পক্ষে যদি মানুষ হয়ে কাজ করে থাকে, আজকে কংগ্রেস 35 বছর, সিপিএম 25 বছর অ্যান্ড বিজেপি 3 বছর হওয়ার পরও আমরা কেন ভুক্তভোগী হয়েছি আজকে এই জায়গাতে আমরা এইটুকু। আমি সবাইকে অনুরোধ রাখবো, এডিসিতে আজকে দখল থাকার পরও আমরা এখানে কর্মচারী খুব কম। আমরা এডিসি সরকার নিজস্বভাবে আমাদের কর্মী নিয়োগ করতে পারি না। সব কিছু কর্মী রাজ্য সরকারের ভাবে আমরা ডেপুটেশনভাবে কাজ করানো হয়। 2-3 বছর পরে যদি যে সমস্ত আমরা এডিসিতে নিয়োজিত কর্মীরা অবসরে যান বা রিটায়ারমেন্ট হয়ে যায়, তখন এডিসি অফিসগুলা সামলানো খুব কষ্ট হয়ে যাবে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwtwino, haba nogrogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kokbiti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. उसका नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Corona ni jorao hamyao kwbangma nukhungno chamung nwngmung tiyar khwlai tongbaikha, tamoni hwnba corona curfew bai samung tangna phataro ongkhorwi manliya. Corona jorao hamya tongkhor bai kwbangma bororok, kwbangma nukhung chamung nwngmungni biyalo kwlaikha tei samung kwrwi ajimung kwrwi wngbaikha, tamni hwnba corona curfew bai samung tangna phataro ongkhorwi manliya, ajimung kochorwi thangbaikha. Tini Youth for Integration, YFI NGO motha corona ni bagwi kwrwi machaya manwngya nukhungrokno mairung, dal, som, soyabin, sapan, thok, risum, alu, obo hai kaichar pot chamung chubakha khungchi char nukhungo Jompui Hill ni Sabual kamio. O chamung bakthani twidulnai wngkha Santo Debbarma. Tini borok kubun kamirogo bo chubachu rwkha hwnwi sawi mankha. Kini mo chwng boro nrok sok phaiha, hinkhe bo je bukti organization bai khe bo mairung maikha bo wngklai. Ani mung khe Sento Debbarma, ang hwnkhe Youth for Integration Trust ni member khoroksa. Chwng o corona jorao je kwrwi chukya rokno je para bisingo je machaya manwngya kosto khe tongnai para o onek tongnai tongo chwng bongno. O corona ni jorao bongno chwng mairum rok je bamani jotoi rwui nai bongno kisa swk chubachu chwng chini organization hoite tai Adivasi Life Matter ni tai National Youth Project ni hoite o je sopaimani je chubachu chwng omono je Jompui Hill area o simi chwng ata district o no chwng o manwi bakjagwi tongo. Hwnkhe tamo, hwnkhe bo organization khe tamo? Chini organization mung hwnkhe Youth for Integration Trust. Hwnkhe tini koita jaga baklaikha? Chwng tini puila o Bakbara, Panisagar o chwng ah jaga bakha Ranglong para o. Oboni pore chwng Jompui Hill o phainai, yang Tlangsang, Sabual, Bangla. O jaga chwng tin charta area o no chwng bak. Hwnkhe ekhon norok hwnkhe party de na kono NGO de? Chwng obo kaisa chini o samajik songstha, chwng obo kono party bai kwrwi, chwng kono dhormo bai kwrwi, chwng kono mane politically kono kwrwi, chwng obo kaisa samajik songstha hisabe chwng obo o samung khlai tongo. Hwnkhe tini mo, tini ikoro i jaga koijon ano bakha? Chwng o jaga o prai 90 family, 90 family no rwjakha, hwnkhe tai Panisagar, Bakbari o chwng ah jaga o prai 75 family no chwng Ranglong community no rwjakha. Hwnkhe eko tini je nukmani hwnkhe mairung simi de bakna tei oino jinis de baklai? O mairung simi ya, mairung ni logi wngkha thok tongo, saban tongo, dal tongo, som tongo, hwnkhe tai alu tongo, hwnkhe o jaga o noi dosta item tongo ta. Hwnkhe tini eko je eko bag kaisa kaisa nukmani khe mairung koita kg rok riklai mani klai? Mairung o jaga o chwng 10 kg khai rwo, tai alu 2 kg, dal tongo, hwnkhe som tongo, hwnkhe soyabin tongo, thok tongo, piyaj tongo, omo khe o jaga o rwjak, packing khai rwjak. Hwnkhe nini bumung khe tamo wngkha? Ani mung khe Sentu Debbarma. Sentu Debbarma. Hwnkhe nini designation khe tamo? Ang khe o Youth for Integration ni organization ni member ang khoroksa. Hambai. Swkango nini porichoi rwgadi, nini mung tma? Nirba Tripura. Nirba Tripura. Hwnkhe nini Sabual. Kami khe Sabual. Hwnkhe buktwi GP klai? GP Sabual. Sabual GP. Hwnkhe tini Youth for Integration rok brao je bo manwi khunwi bo curfew ni lockdown ni bisingo khakchwi tongnai rokno bak phaimani bisingo nwng mai ha ne? Hwnkhe nwng bo maimo khari khakchang? Khakchang. Acha. Hwnkhe nwng Brekhe khupor mai phai bo? Ang pho no siya, beng khupor chaya, beng matang khe ang pho sima. Hingke nini ration card de tong? Tongo. Ration card tongo. Acha. Khe ration card to nini, norok koi jona kha? Acha. Subonjoy khe card kwrwi. Ai jamai khe. Nini jamai? Ai bini bislai ang ma phaijak ni bung kwrwi alada tongo. Hingke bo je tau manwi mainai khe nini chamarwi? Hingke borok khe chorai tongmani balu ha? Balu saha. 5-6 bosor. 5-6 bosor kaha. Arpho ration card kwrwi kho? Kwrwi kho. Acha, hingke bo manwi maimo nung bethari khakchang ha? Khakchang ha, khakchang ha. Alu, dail, saban, soyabin, thao, rusum, mairung. Omorok jotono, bebak no baklaikha, som, omo bo tongo. Mairung bo 10 kg kheno, omorok baklaikha. Take one. Take two. Padi ya, NGO se. Chini o te NGO mung khe. Apni song tala hama si jani jani. Tala hama si jani jani. Thank you all. Joram thanga, ayo. Joram thanga. Konendro Tripura. Ini ekbare kapula. Tabo phone no paithana. Acha. Hingke Priti Rong. Company. Hingke Khuloti. Priti Rong, thang phaide, Priti Rong. Khuloti, Soma, Thongpuya, Jodikpuya, Bita, Subonjoy, Jolomi, Milirong, Nolendra, Kritonjoy, Dikhirong, Ojindra, Gunorong, Jorendra, Parmoi. Thang phaide. Corona virus ni bagwi petrol ni rangmari bangmani bagwi tong kosong lukurokni simi chengwi chikon chikon malkhung sonairok belaino jwngjal kwlaijak. Corona virus ni bagwi petrol ni rangmari bangmani bagwi tong kosong lukurokni simi chengwi chikon malkhung sonairok jwngjal kwlaijak. Sabrumno petrol diesel rangmari bangmani bagwi malkhung sonairok bharano twiwi jwngjal kwlaijak, malkhung kanairokbo haino. Chasara extra premium petrol ni rang khok sara wngkha, aboni bagwi tini Durga Bari petrol pump o khoroksa petrol painai sakha, thok ni rangmari bangmani bagwi bike se phalna nangano. Tini puila Agartala thaio petrol ni rangmari century o thangwi sogwi manma bagwi lukurok uanarajak. Petrol painairok rangmari bangmani bagwi jwngjal kwlaikha. Diesel rangmari bangma bo aswk phelai thaya, litre o khok chukuchi ni slai kwbang rangmari barikha. Rangmari salbrum brumno bangwi tongo, abo bo jaga thangwi bwthakno tabukbo siyakho. প্রত্যেক দিনই তেল বাড়তেছে, প্রত্যেক দিন তেল বাড়তে গিয়ে সেটা প্রত্যেক দিন দেখতেছি একের পর এক বাড়তেছে। প্রত্যেক দিন এরকম, আগে অনেক 10 বছর ধরে বাইক চালাইছি, কিন্তু এরকম হয়েছে না। তো এখন দেখা যাইতেছে প্রত্যেক দিনই তেলের বাড়তি, তেলের সংকট। প্রায় লাইনে আইয়া দাঁড়াইলেই তেল বাড়া। প্রত্যেক দিনে এক এক রেট। প্রত্যেক দিন আমরা যখন আইতাছি, এক এক রেট আমরারে ধরাই দিতাছে। তো আমরা তো চলতে লাগবো, কিন্তু চলতে গিয়ে দেখা যাইতাছে আগে যেরকম 500 টাকার তেল ভরলে হয়ে যেত, এখন দেখা যাচ্ছে 1000 টাকার তেল ভরলে হইতাছে না। তো আমাদের সংকট, আর কয়দিন পরে আমরা বাইক চালাইতে পারতাম না। আজকে কত করে ঢুকালেন? আজকে লিটারটা কত করে লিটারটা আছে? লিটার আজকে 100 টাকা করে ঢুকালাম। এর কিছুদিন আগে আমরা 96, 97 টাকা করে ঢুকিয়েছি, কিন্তু এরকম হয়নি কোনো দিন এর আগে। Chasaro Golaghati Bidhan Sabha Kendroni Shyamnagar Montri Okra chamung rimano bakha MLA Birendra Kishore Debbarma, aro manjakha Jampuijala-ni SDM, BDO no khobwi kubunrok. Chamung bakmano twi MLA Birendra Kishore koktwma thumnaino sai khwnarikha. কতজন আজকে হয়েছে? Antigen test কতজন হয়েছে? 48, 48 চলছে না? আর 60 টাকা। পেঁয়াজের দাম ধরা আছে 28 টাকা কেজি। মাঝে 2 কেজি, 2 কেজির দাম 57 টাকা। ঠিক আছে, স্যার। এই দেখেন, এই ব্যাগের মধ্যে ডিভিশন অন্তর্গত পেকুয়াজোড়া জন্মজয়নগর, আর পেকুয়াজোড়া এডিসি ভিলেজ এবং গোলাঘাটি বিধানসভা এলাকা, এই পেকুয়াজোড়া শ্যামনগর পাড়া আজকে মুখ্যমন্ত্রী Covid special relief package আজকে এই জম্পুইজলার সাব ডিভিশন আন্ডারে আজকে প্রথম আজকে আমরা উদ্বোধন করেছি আমাদের এই সাব ডিভিশনে। এই সাব ডিভিশনে যারা আজকে আমরা রেশন শপের মাধ্যমে আজকে আমরা এই ত্রাণ সামগ্রী আমরা প্রায় নয়টা আইটেম আমরা মানুষের কাছে পৌঁছে দিচ্ছি। কারণ এখানে এই রেশন শপের আন্ডারে প্রায় 650, 685টা মাত্র, প্রায় 685টার মতন এখানে কার্ড হোল্ডার আছে, যারা এপিএল বাদে, তারা সবাই পাবে আজকে এই ত্রাণ সামগ্রী সমস্ত। তাই বিশেষ করে আজকে আমরা এই জম্পুইজলা সাব ডিভিশনে আজকেই প্রথম এই আমাদের শুরু। এই এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের এসডিএম, আমাদের এসডিএম সাহেব আছে, বিডিও সাহেব আছে এবং সোশ্যাল অ্যাক্টিভিটিস এবং আমার গোলাঘাটি বিধানসভা এলাকার শ্রী রামকৃষ্ণ সাহা উপস্থিত আছেন। আরও এখানে এনজিওরা এসেছেন আগরতলা থেকে, তারাও ত্রাণ সামগ্রী, হ্যাঁ, সাবান এইগুলা আজকে বিতরণ করবে। এবং টাকারজলা সিএইচসি থেকে স্বাস্থ্যকর্মীরা এসেছেন, তারা আজকে ভ্যাকসিন এখানে পুশ করব, তথা এই সাথে সাথে অ্যান্টিজেন টেস্ট সেটাও করব। এই লক্ষ্য রেখে আজকে আমাদের প্রোগ্রাম আমাদের এই গোলাঘাটি বিধানসভা এলাকায় এই শ্যামনগর পাড়াতে। তো আপনাদের জম্পুইজলা সাব ডিভিশনে কতটা এডিসি ভিলেজ এবং পঞ্চায়েত রয়েছে? জম্পুইজলা আরডি ব্লকের সাব ডিভিশনের আন্ডারে 31টা ভিসি রয়েছে। 31টা ভিসির মধ্যে এই ভিসিতে প্রথম আজকে শুরু হচ্ছে। প্রথম আজকে 12ই জুন আজকে আমরা শুরু করছি এবং ধাপে ধাপে আমরা বাকিটুকু শুরু করব, বাকি ভিসিগুলো শুরু করব। Yakungo khili habwi bisi chi romwi thongaro klaijak Kathira Debbarma saknai rwna chukya wngwi biyar bai kubuljak bihik bwsa biyaro klaijak. Bigra nukhung sai kwrwi randi bukhuk Bukul Rani Debbarmano chubaikha Tipra Mothani adongrok. Bisramganj Golirai Bari ADC village o tongnai bukhuk Bokul Rani Debbarmani nok nukhung biyalni kothoma khwnawi tin tei mansak rang chubaikha Tipra Mothani adong Suron Debbarma tei bini team. Sodosyo wngwi Tripura hao bibhinno jaga guriwi nuk chubawi phaimani bisingo phano tini Gulirai kamini 3 nong ward, 3 nong ward ni khoroksa chini takhuk boto hano yakarwi thangkha, swngcharno yakarwi thangkha. Bini bihik, bini bihikni birimano nugwi, tamo se kamo? Bokul Rani ni birimano nugwi, bahut kosto bo phaijak tongwi, bahai khe bini bwsa chukya ono bini bwsa yakarwi thangkha, hingkhe tai bini nok, nokbar phaiwi bai thangkha. Aboni bagwi bo bwkha tongmaliya, hingkhe chwng Donpuro khoroksa khoroknwi borok rokno nok rimani bisingo borok nukha, YouTube nukha, mobile ni bisingtwi. Aboni bisingtwi iko bwsajwlano yong chini nok nangwi tongo hwnwi sao. Khe nok nangkha hwnkha hwnkhe ba tamo khlainai, bebosta khlaiyano kisa lernai. Hingkhe bo ano phone khaimani mas kaisa kakha, mas kaisa ni kisa bisi wngkha na. Hingkhe aboni bisingo ang khub uansukha, o wngkono twiwi nok rwnani bagwi, bahai khe nok rwnai. Hingkhe ang saichung mung to kapar rwnani sombabya. Hingkhe tobo phano ani chuksak jora tei bono ani sima nukma rokno je chuknai rokno sarkha. Sahormani bisingtwi chini Rongmalani Santi Debbarma phone khai sahorkha. Boss, chwngno kaisa chubanai mankha, nok kwrwino nok rwnani bagwi nok khungsa rwnani hwnwi nai. Hingkhe khe saka ang o nogo nango, char ban ek patta tin nango, phadi chwng nok rwi rwlai hwnwi khe do. Hingkhe gosika, tabuk o tin rwnai, o nukhungno bini nokno swnamnani bagwi tin rwnai hingkha khe chini Wakhirai Debbarma, Rongmala, Purno Sadhu kamini. Buphani bumung khe Puniram. Obo wngkha maya gwnang, bo tongwi manliya omono nugwi ba chwng sahormani chini koimani bisingtwi tai nokphangrokni je dukhu birimano nuhurwi chwraini simi, bwsa chwraini simi bo bwsano pusiwi tor rwkha, tabuk suk mankha, khub kosto o, hinkhe bo jorao borokni chubachu nango, bo samani bisingtwi bo gosika tin rwnani bagwi. Haiphano chini bini o tin bai simi kapar wngsukya kho, chwng chesta nanai, bini o nokno bacha rwnani bagwi, oro tai tubrok nangkho, mistri khoros nangkho, aborokno chwng o salsa salnwini bisingono chwng bacharwi rwnai. Tamoni hinkhe chwng tai party twiwi, chwng tai Tipra hani borok dophano yoksama rwi mano hwnwi ta uansuk diri. Party hinkhe chwng soton lainai kwbangmano, bobo bini party o talangna nai, bobo bini party o talangna nainai. Tamo khe Maharajani uansukmung obono, bo tabuk je Tipra hani borokno phiyoknani bagwi je kusupjak tongmanino phiyoknani bagwi hinkhe chwng tamo wngnani nang? Agini history no ang kisisa nai naimani laibuma. A laibuma tamo chwng nugo, chwng chwrai phuru khoroksa borok kheto mai bor bai yangwi tongkha hinkhe paro sudi thangwi borwi rwi laio. Hinkhe khoroksa borok huk tangbai ya hwnkha khe huk tangwi rio, nok tangjak ya khe nok tangwi ri laio. Hinkhe chwng haino hai Tripura hao khakchangma ba tubunani hwnkha khe tamo na chwng hamjakma. Chini hamjakmani bisingtwi nakarma phaio, nakarmani bisingtwino chini kwbangma chubachu phaio. Hinkhe chini hamjakmani no chwng use khaiya hinkhe chwng tai Tripura hani borok rok yoksama mana hinwi ta uansuk di. Dormo twibo chwng, dormo twibo chwng thansa khai manani ta uansukdi, dormo bo kwbangma dormo tongnai, party bo kwbangma party tongnai, party twiya, tangkhe kubui. Chini Maharaja hamjakmani bina kubui, bo je hajar hajar lakh lakh koti koti rang swbaiwi borokno chubai phaimani, a chubachuno naharwi chwng tini chwng parisak joratwi chwng bini sengkrakni hisabwi chwngbo haino ja parisak joratwi chuba lainai. Tabuk chini Tripura hani bororok tabuk twrwk twrwk bibhinno jaga chwng nugo, YouTube nugo, news rogo bibhinno jaga nugo, chuba laimani tabuk twrwk twrwk phaikha. Chwng teisa chini Tripura o santi tubunani hinkha khe oro wansa, thuruksa, molsom sikam hwnyawi chini kubui, kubui sabo o kubuino nasigwi himya hinkha khe lai chwng leader kaham khe chwng leader siniwi leader swnamya hinkhe lai chwng biriman nangnai. Aboni bagwi phari takhukrok mo hai chukya teibo kwbangma tongo. Tini hai salo masa ya ma nungya biriman kwlai tongnai tong tongkhana. Aborokno chubanani bagwi jodi lama manya hinkhe chwng tongo, a jaga bwskang bachajak, chwng chubanai, nini yakni nawi chwngno chubadi, chwng bebak jagano chini je Tripura hani je somosya nang tongmano somadhan khainani bagwi, masa ya ma nungya lama kwrwi bibhinno jaga chubanani bagwi joto yak bai yak romlaiwi yamrok yachak laima hai chwng baksa khe himnani bagwi chwng uansukdi, tini chwng party twilaiwi chwng thansa twilaiwi chwng thansa khai manani ta uansukdi, party twinai kwbangma thwilaio bulaio, chini hamjakmani bisingtwi kubui, o kubui se chwngno kwplai khainai, kubuini bisingtwi se tini chini hamjakmani bisingtwi bini nok khana sonini bising bachanai, chwng omo hai nok kwrwi huk kwrwi jagao teibo jaga chwng pusok rinani bagwi chini bwkhao uansukjak, oboni bisingtwino chwng tini media rokni bisingtwi tei bibhinno chini takhuk tei bukhuk rokni bisingtwi ja parisak jaratwi opojoi khaiyawi samungo thepanani bagwi ang norok jotoni thani koiwi tini ang o jotwino norok jotono hambai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwitwino, haba nokrogo tongtwitwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kwar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Please, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk tamo bororok corona curfew rimani bagwi do bororok nokni thantai phatai wngwi tongmani jorao malkhung borok lahar kotorni pathor khogwi twlang tongo sikokrok. Tabuk tamo bororok corona curfew rimani bagwi do nokni thangtoya phaitoya wngwi tongmani jorao malkhung borok laharni pathorno khogwi kubun manwi khwnwi khokna chengkha corona curfew ni jorao. Bilonia amchaio horo berai naithani Roton Chaudhary mungwi khoroksa borok lama twi himwi tongmani jorao malkhung borok laharni riksa bai khe manwi khogwi twlangmani nukha Roton Chaudhary. Horo berai samung sitra tangnairok manwi khwnwi khogwi tongo, omo hai khe raida chaya twi samung sitra tangnairok malkhung borok laharni nangmani manwi khwnwi khogwi twlangma nugwi logi logino Bilonia thanao koktwma rohorkha. Yagulo Bilonia thanani police rok patima thaio thangwi khokjakma manwirokno tubukha. Phiya tabuk phano malkhung kolok bedekni bwkhaktwi janarokni mungno twi mamla khlaijakya. Malkhung kolok bwthai thaini tube, fan, light setno khobwi kubun nangmani manwi khwnwi khokmani. Malkhung kolok tang bedek saktharmung kwrwini bagwino omo hai khe khokjakna nangkha. Manwi khokjakmano twi Bilonia thanani OC Sub Inspector Smriti Kanto Bardhan patimungno twi cherwi nai khokjaknairokno romwi kwrak majra rwnai hwnwi sakha. Bilonia thanani police rok swkango bo omo hai khe samung sitra tangnairok romkha. Tabukbo haino hai police rok samung sitra tangnai rommano hwnwi amchaini lukurokni uansukmung. Abo naithok khlaio police rok bwswk jora twi sikokrokno romnani bagwi sakthar. আজকে সকাল থেকে আমাদের কাছে একটা সূত্রে খবর আছে যে এটা রেলের সামগ্রী, এটা রেলের পাতের মতো, এটা নাকি রেল স্টেশনের আশেপাশে আছে এবং এখানে অনেক দিন ধরে দুষ্কৃতীরা এখানে ঘোরাফেরা করে, চুরির সাথে যুক্ত থাকতে পারে। এরকম একটা খবর আসার পরে আমরা দ্রুত পুলিশ এখানে গিয়ে ঘুরছে এবং একটা রেলের পাত, পুলিশ উদ্ধার করে আনছে, এটা ইনকোয়ারি করে দেখছে। এর আগেও রেল স্টেশনের ক্লিপ, যেটা রেলের পাতের সাথে রাস্তা সম্পর্ক করা হয়, এই ক্লিপগুলা চুরি হয়েছে এবং রেলওয়ে দপ্তর থেকে আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসছিল। তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি আমরা কেসও নিয়েছি, আসামি অ্যারেস্ট হয়েছে, গাড়িও সিজ হয়েছে। পাশাপাশি আরও যে রেলের কিছু আরও অন্যান্য, যেমন রেলওয়ে স্টেশনে বাজে আড্ডা, কিছু ভাঙচুর, ড্যামেজ, এরকম বিষয়ে অনেক সময় রেলের থেকে যখনই আমাদের কাছে কগনাইজেবল নেচারের ইনফরমেশন আসে, আমরা এটা আইনগতভাবে দেখছি। এবং রেলওয়ে স্টেশনের মোবাইল, এটা আমাদের কাভার করতে হচ্ছে, কারণ রেলওয়ের যে আরপিএফ বা জিআরপি এখানে কোনো রকমই বিলোনিয়া সেক্টরে বা বিলোনিয়া ডিভিশনে কোনো আরপিএফ বা জিআরপির কোনো স্টেশন নাই এখানে। যে কারণে এই রেলওয়ের যে বিষয়গুলো, এগুলো আমাদের দেখতে হয়। যখনই যে ধরনের কগনাইজেবল নেচারের ইনফরমেশন আমরা এইভাবে আইনগতভাবে দেখি, নন ইনফরমেশন আসলে আমরা এগুলো দেখি। তো anti social activities এখানে, কারণ আমাদের থানার থেকে রেলওয়ে স্টেশন এটা অনেকটা দূর, এখানে 5-6 কিলোমিটার ডিস্টেন্স, এবং আমাদের কন্টিনিউ মুভিংটা একটু হয়, হয় না যে তা না, কিন্তু ইদানিংকালে রেল না চলাতে একটু অনেকটাই গ্যাপ তৈরি হয়ে গেছে, যে কারণে আমরা বিষয়টা দেখছি এবং আগামী দিনে আরো সতর্কভাবে আমরা বিষয়টা দেখতেছি। এবং যে পার্টটা এখানে আমরা উদ্ধার করছি, এটা আমরা আইনগতভাবে ইনভেস্টিগেশন করে দেখছি এটা কে বা কারা জড়িত আছে। ধন্যবাদ। স্যার, এই করোনাকালীন অবস্থা অর্থাৎ কারফিউকালীন অবস্থাতে বিলোনিয়া রেল স্টেশনের বিভিন্ন বৈদ্যুতিক সরঞ্জামগুলি চুরি হচ্ছে। দেখা গেছে এই যে নতুন করা কাজগুলি, টিউব লাইটের সেট, ফ্যান, এইসব জিনিসগুলি চুরি হচ্ছে। এই বিষয়ে কি রেল দপ্তর কি কোনো মামলা করেছে? আমার কাছে এমন কোনো ইনফরমেশন নাই। যদি আমাদের কাছে সামান্যতম ইনফরমেশন থাকে, তাহলে আমরা নিজেদের তরফ থেকে আমরা এখানে ভিজিট করি, দেখি, রেলওয়ের সাথে কথা বলি। তো আমার কাছে এমন কোনো ইনফরমেশন নাই। যদি ঠিক আছে, আপনি যখন বলছেন, আমি বিষয়গুলো খতিয়ে দেখব। ওকে, thank you sir. দাদা? আমার নাম শ্রী রতন চৌধুরী। এটা কোন জায়গা? এটা সারাশি মাস্টারপাড়া। কি হয়েছে ঘটনা বলুন তো? আমি প্রতিদিনের মতো আজ সকালেও 4টায় মর্নিং ওয়াকে বেরিয়েছি। মোবাইল ছিল হাতে, লাইট নিয়ে আমি প্রতিদিন হাঁটি। এই জায়গাতে যখন জায়গাটা ক্রস হচ্ছে, হঠাৎ করে দেখি একটা ঠেলা এখানে দাঁড়িয়ে আছে। আমি আবার ব্যাক করে এসে দেখি এটার মধ্যে একটা রেল লাইনের পাত। পাত। এরপরে আমি মোবাইল দিয়ে এদিকে দিয়ে দেখছি, হঠাৎ করে দেখলাম দুটা লোক দৌড় দিয়ে উঠে পালিয়ে যাচ্ছে। কে বা কারা চিনি, অন্ধকার ছিল তখন ভোর 4টায়। অনেকক্ষণ দাঁড়িয়ে আমি আর লোকগুলো যখন দেখেছি, এরপরে আমি এখান থেকে সরিনি, যেভাবে হোক এটা প্রশাসনের হাতে দেওয়ার জন্য আমি চেষ্টা করে যাচ্ছি। আধা ঘন্টা পরে একজন বিলোনিয়া থানার এই পুলিশ কর্মী, পরবর্তী সময় আমি চিনতে পারলাম ওনাকে, উনি মর্নিং ওয়াকে, উনি আসছেন, ওনাকে জিজ্ঞেস করলাম, "আপনি রাস্তাতে কোনো মুসলমান দুটি ছেলেকে দেখেছেন কিনা?" উনি বললো, "কই, না, কেউ কি দেখিনি।" এরপরে উনিও এখানে দাঁড়াইয়ে এটা দেখলো, দেখার পরে উনিও থানাতে ফোন করেছে, আমিও ফোন করেছি, ভাইয়া মারফতে ফোন করেছি। প্রথম বিমল বণিকের কাছে ফোন করেছিলাম, উনি বলছে ওসিকে জানাবে। তারপরে অজয় মহাজনকে ফোন করেছি, অজয় মহাজন বলেছে, "ঠিক আছে, আমি জানাচ্ছি।" অজয় মহাজন একটু পরে ব্যাক করেছে, কল ব্যাক করেছে, হ্যাঁ, আসছে তারা, পুলিশ এসে নিয়ে যাবে। এবং আমি প্রতিদিন এই রাস্তায় মর্নিং ওয়াক করে রেল স্টেশনে দিয়ে যাই, কিন্তু রেল স্টেশনে আগে যেভাবে লাইট টাইট জ্বালানো দেখতাম, খুব সুন্দর লাগতো। এখন বর্তমান পরিস্থিতিতে ওখানে অন্ধকারের মতো থাকে রেল স্টেশন, মানুষজন নেই। অনেক লাইট জ্বলতো আগে, এখন লাইট টাইট জ্বলে না, মনে হয় অনেক কিছু চুরি হয়ে যাচ্ছে এই রেল স্টেশন থেকে। না, আমরা দেখেছি অনেকগুলি লাইট বা ফ্যান, এই বিদ্যুৎ সামগ্রী যেটা চুরি হচ্ছে, হ্যাঁ। এটা কি ইমিডিয়েট হচ্ছে? ইমিডিয়েট, আজ এই করোনাকালীন অবস্থায় এটি বেশি চলছে, কারণ ওখানে মানুষজন থাকে না। ভোর রাতে প্রতিদিন আমি যখন ভোর রাতে বেরোলে কিছু কিছু অচেনা লোককে আমি রাস্তাঘাটে দেখতে পাই, বাইক নিয়ে বা খালি পায়ে হেঁটে। এইসব লোকগুলোকে আমি কোনোদিন আমাদের এলাকাতে দেখিনি ওই রাস্তা দিয়ে চলার সময়। আমার মনে হয় সরকার রাত্রিবেলায় নাইট এই ডিউটির মাধ্যমে, প্রশাসনের মাধ্যমে, পুলিশের মাধ্যমে যদি এটি নজর দেয়, তাহলে সরকারি সম্পদ অনেক আমাদের নষ্ট হবে না। এবং যে রেল লাইনের যে জিনিসটা নিয়ে যাচ্ছে, এটা তো অমূল্য সম্পদ ভারতের। এই অমূল্য সম্পদগুলো যেভাবে, আমার তো মনে হয় এই জিনিসগুলো নিয়ে বাংলাদেশে পাচার করার উদ্দেশ্যেই করছে। কে বা কারা করেছে আমি লোকগুলো চিনিনি, তবে আমার মনে হয় এই বর্ডার সাইডের লোক হবে। অভিমুখ বাংলাদেশের দিকে ছিল। হ্যাঁ, অভিমুখ ছিল, হ্যাঁ। বর্ডারের দিকে। হ্যাঁ, ঠেলাটার অভিমুখ ছিল বর্ডারের দিকে। এবং একটা লোক, যখন এই ঘটনা হয়েছে, আমরা দু তিনজন দাঁড়িয়েছি, পুলিশ আসার আগে একটা ছেলে আমজদনগর থেকে বাইক নিয়ে এসে ওই চমুরি মাস্টারপাড়ার যে চমুরিটা আছে, চমুরি থেকে এসে আমাদেরকে যখন এখানে দাঁড়িয়ে দেখছে, ওখান থেকে বাইক ঘুরিয়ে আবার চলে গিয়েছে। অর্থাৎ এটার সাথে কোনো একটা গ্রুপ জড়িত মনে হচ্ছে। জড়িত আছে। এটা একটা পুরো চেইন ওয়াইজ ঘটনা ঘটেছে বলে মনে হয় আমার। প্রশাসনকে এই ব্যাপারে দৃষ্টি দেওয়ার জন্য আমি বিশেষভাবে অনুরোধ করব। Okay, thank you. 5 June tal wngkha hayung hakotor buphang kaimani sal, aboni kaisa bedek wngwi Chasora Norsingor tongma Police Training Academy ni bwkhaktwi phangsai buphang kaikha. 5 June tal wngkha hayung hakotor buphang kaimani sal, aboni kaisa bedek wngwi Chasora Norsingor tongma Police Training Academy ni bwkhaktwi phangsai buphang bwsa kaikha. Tini o samung bwtango manjakha Police Training Academy Principal Dilip Roy no khobwi kubunrok. Buphang bwsa kaimungni bisingtwi tongkhorno teibo kaham khai toninani borok sakchalmani bisingtwino buphang bwsa kaimani panda chengkha. Tini o samung bwtangno twi Principal Dilip Roy sakha, tongkhorno kaham khai narwkna nangnai, haini bagwino buphang bwsa kainani tinino o samung bwtango bwrwi police rokbo manjakha. কি উদ্দেশ্যটা কি আছে মূলত? আসলে আমরা প্রতি বছরেই বৃক্ষরোপণ করে থাকি এই মনসুন আসার পরে। এবার তো সঠিক সময়ে মনসুন এসে গেছে। আমরা ফরেস্টের কাছ থেকে স্থানীয় প্রশাসনের সহযোগিতায় আমরা প্রায় 1000 বিভিন্ন জাতের ফুলের গাছ, ফলের গাছ এবং অন্যান্য পাম ট্রি এবং বিভিন্ন ধরনের ব্যাম্বু প্ল্যান্টেশনের জন্য আমরা ব্যবস্থা করেছি। এখানে প্রায় 1000 গাছ রোপণ করা হবে আজকে, এই মুহূর্ত থেকে শুরু হলো। আর আমরা বৃক্ষের যে প্রয়োজনীয়তা, এটা সবার মধ্যে যেন এটা উৎসবের আকারে সম্প্রসারিত হয়, আমরা সবাই যেন এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখতে পারি, বুঝতে পারি যে বৃক্ষরোপণ মানে পর্যাবরণে অক্সিজেনের অভাব যেন না হয়, অক্সিজেন কার্বন ডাইঅক্সাইডের যেন সাম্যতাটা যেন সঠিকভাবে বজায় থাকে, পরিবেশ যেন সুন্দর থাকে, এই বিষয়টিকে মাথায় রেখে আমরা প্রতি বছর বনায়ন করে থাকি। এবারও সেটা করছি এবং পাশাপাশি আমরা বৃক্ষরোপণের পরে শুখা মৌসুমে, বিশেষ করে যখন বৃষ্টি থাকে না, ওই সময় আমরা চেষ্টা করি গাছগুলি যেন সঠিকভাবে থাকে, এগুলির পরিচর্যার জন্য আমরা উপযুক্ত ব্যবস্থা করে থাকি। আর আমি আজকে উপস্থিত সবাইকে আমাদের এই প্রোগ্রামে উপস্থিত থাকার জন্য, আমাদের এই বৃক্ষরোপণ আয়োজনের সঙ্গে সামিল হওয়ার জন্য সবাইকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Hasteni montri okra hasnai phekjak manwi kwrwi khainani bagwi imang nugwi tongmani boni kokno khwnawi police rok BJP haphang phaiphuru simino haste gwnangwino phekjaknai manwi obhijan khlai tongo. Hasteni montri okra phekjaknai manwi kwrwi khaina bagwi imang nugwi tongmani boni kokno khwnawi police naimwthangrok BJP haphang phaiphuru simino haste gwnangwi phekjaknai manwi obhijan khlai tongo, aboni bwthaibo manwi tongo. Phiya Agartala Lagua Longkamora amchaio raida chayatwi phekjaknai manwi baniya khlai tongo. Abono tei amchaini chwla bwrwi joto thansa khai salthang thanao deputation rikha phekjaknai manwi baniya thwngnairokno romwi majra rinani bagwi. Longkamora amchaio laithangnai salrogo phekjaknai manwi baniya khlaimani bagwino amchaini siklarok derakha. Abono twi amchaini lukurok waire bai thanao kok silchomung rimani yagulo phano phekjaknai manwi phalnairokno police romnani bagwi mungsa sakthaiya. Abono karwibo amchaini MLA Doctor Dilip Das lukurok bai kwrwngma kwrwi, kaham haiya kok salaima kwrwi hwnwi amchaini lukurok kok silchomung. Longkamora amchaini baniya thwngnairokno dakti daktino romwi majra rinani bagwi amchaini lukurokni kok silchomung. Longkamora amchaini baniya thwngnairokno police rok romwi borokno majra rinani bagwi police rokni thani sanmung tisakha amchaini lukurok. যাতে দূরে দূর করা হয়, তার লাগি আমরা এখানে আইছি, সুস্থভাবে যাতে বাঁচতে পারে। আর যারা বিক্রি করে, তারারও যাতে শাস্তি দেওয়া হোক। কে বিক্রি করে আপনাদের এলাকায়? আমাদের এলাকায় বান্টু মালাকার, পিন্টু মালাকার তার বউ, আরো অনেকে আছে, তারারও তো ধরতেছি না আমরা। তারারে অনেকবার মানে কইছি, ওয়ারেন্ট দেওয়া হয়েছে, তারা তো এটা মানতে রাজি না। তারা বিক্রি করে ওই, মরবো তারা। ওখানে তো জামাই সঙ্গে সঙ্গে মহিলারাও করে। মহিলারাও এইসব ধরনের মেরেছে। ওনার জামাই তো, পুরুষরা দূরে থাকে, মহিলারা তো তারা বিচারিনি করা। এটাকে বন্ধ করা হোক। এই বিচার আমরা চাই। লঙ্কামুড়া। পুলিশ গেছে নি? পুলিশ এর আগে আনছে নি? তারা আপনারা জানাইছেন নি? হ্যাঁ, পুলিশরা আমরা 2 দিন, 1 দিন, 2 দিন, কতদিন ধরে দিছি, এরপরে তারা বসাই দিছে। এরা নিছে। তারপর ছুটে যাও। কি চান এখন? এখন তো তারা শাস্তি হোক, যাতে নেশা যাতে বিক্রি না করে পাড়ার মধ্যে। এলাকার বিধায়কের ভূমিকা কি? এলাকার বিধায়ক যায়নি? খবর যায়নি। এমনি তো তারা তো এমনি যাইলে কিছু তার কথা শুনে না। কি নাম বিধায়ক? আমরা এসেছি, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী শ্রী বিপ্লব কুমার দেব বলেছেন যে নেশা বিরোধী অভিযান। তো আমরা ছোট্ট ছোট্ট ছেলে মেয়েরা নষ্ট হয়ে যাচ্ছে, তাই আমরা পাড়া প্রতিবেশী নিয়ে যারা যারা এগুলি বিক্রি করে তাদের বিরুদ্ধে আমরা পদক্ষেপ নিয়েছি। পদক্ষেপ নেওয়ার পরে দেখছি তিন চারবার আমরা ওদেরকে ধরিয়ে দিয়েছি। ধরিয়ে দেওয়ার পরেও ওরা অনায়াসে বাণিজ্য করে যাচ্ছে। কি করে করে যাচ্ছে ওগুলো? পুলিশের খবর তো পুলিশ নীরবতা পালন করছে। পুলিশকে আমরা ধরিয়ে দিচ্ছি, পুলিশ আগের দিন ধরিয়ে দিলে পরের দিন ছেড়ে যায়। কে বিক্রি করে? এই যে পিন্টু মালাকার আছে, নিরুপম আছে, তারপর মানিক দাস আছে, ওরা বিক্রি করে। মহিলার মধ্যে কে বিক্রি করে? মহিলার মধ্যে পিন্টু মালাকারের বউ, ওর মিসেসের নামটা আমি যদিও জানি না, কিন্তু পিন্টু মালাকার বিক্রি করে। এলাকার বিধায়করে জানাইছেন নি বিষয়টা? বিধায়ক তো বিজেপি গভর্নমেন্ট হওয়ার পরে আমাদের এখানে শুধু একবার গিয়েছে, এরপরে তো আর জানি না। কি নাম বিধায়কের? বিধায়ক নাম হচ্ছে দিলীপ দাস, দিলীপ দাস। ওনারে জানাইছেন? ওনাকে যাই না, উনি তো যেতে হবে না, গেলে হ্যাঁ আমরা জানাতে পারবো। তো উনি তো যান না, যেতে হবে তো, আমাদের খোঁজ খবর নিতে হবে তো আমরা কি হালে আছি নাকি। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? কেন এখন আমরা চাচ্ছি লঙ্কামুড়া নেশামুক্ত হোক, লঙ্কামুড়া নেশামুক্ত লঙ্কামুড়া হোক। লঙ্কামুড়া দিয়ে নেশার অপার বাণিজ্য চলছে, অপার বাণিজ্য। বাস আমরা এটাই আপনাদের কাছে বাণিজ্য অবনতি বিনতি রাখছি, আপনারা এটা একটু দেখবেন। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002. 014/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Please, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Chasaro 4 number town Borduari Mondolni luajwk bai khorok thamrani slai borok kwbangno chamung bakha. Chasaro 4 number town Borduari Mondolni luajwk bai khorok thamrani slai borok kwbangno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Oro manjakha BJP ni kasko Doctor Manik Saha, Sanjoy Saha, 20 number ward ni kwcham councillor Ratna Dutta no khobwi kubunrok. Agartala Khosbagan Kali Mondir bwskango o panda songchajakha. Tabuk hasteo corona virus ni bagwi lukurok jwngjalo kwlaijak. Abono twi para hani montri bokhorok BJP ni Sarbo Bharatiya kasko hasteni montri okra Seva Sangathan BJP ni bwkhaktwi bara ha gwnangwino o samung bwtang yago naharkha. Chasaro Khosbagan amchaini borokrokno chamung bakthani manjakha hasteni BJP ni kasko Doctor Manik Saha kok narwkna thangthani sakha, tabukni jorao corona virus ni bagwi joto lukurokno chubachuni yak pholoknani bagwi koimung narwkha. সেবাই সংগঠন, এই স্লোগানকে সামনে রেখে ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশ সমস্ত জায়গায় এই কোভিড মোকাবেলা করতে গিয়ে গরিব মানুষদের, দুস্থ পরিবারদের পাশে এসে দাঁড়িয়েছে। তো সেইভাবে আজকে 8 নং বড়দোয়ালি 20 নম্বর ওয়ার্ডে আমাদের যে প্রাক্তন কাউন্সিলর রত্ন দত্ত মহোদয়া, উনি, উনার উদ্যোগেই আজকের এই যে ত্রাণ সামগ্রী এখানে সমস্ত দুস্থ পরিবারদের পাশে এসে দাঁড়িয়েছে, সেই জন্য আমরা এখানে সবাই এসেছি। প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির ডাকে, ন্যাশনাল আমাদের যে প্রেসিডেন্ট আছে জেপি নাড্ডাজির ডাকে এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবজি যেভাবে এই করোনা মোকাবেলা করছেন, আমরাও পার্টির তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করছি এই যে এখন কারফিউ চলছে, কারফিউর মধ্যে অনেক লোক কাজ করতে পারছে না, বিভিন্ন জায়গায় তাদের যে নিত্যদিনের যে খাওয়া দাওয়া সেটা সমস্যা হচ্ছে। তো আজকের এই 20 নম্বর ওয়ার্ডে যে 8 নং বড়দোয়ালির যে আমি বললাম যে রত্না দত্ত মহোদয়ার যে উদ্যোগ, এই উদ্যোগকে আমি অবশ্যই আমি সাধুবাদ জানাবো এবং এইভাবে ভারতীয় জনতা পার্টি নিষ্ঠাবান কার্যকর্তা সবাই এর পাশেও আছেন। মণ্ডল সভাপতি আমাদের সাথেই আছেন এখানে সঞ্জয় সাহা এবং মণ্ডলের অন্যান্য পদাধিকারীগণ, সবাইকে আমি অবশ্যই ধন্যবাদ দেব। Tini ni simi chengwi rikha Bilonia bwkha haste purbo Kalibaria Gram Panchayat Maisarai Krishi Farm ni bwkhaktwi thaichuk phalmani. Tini ni simi chengwi rikha Bilonia bwkha haste purbo Kalibaria Gram Panchayat Maisarai Krishi Farm ni thaichuk phalnani. Saimankha laithanai bisio haino taklai bisibo Maisarai Krishi Farm ni bwkhaktwi farm ni sak baithang thaichuk kaimani phalnani bagwi luajikha. Tamoni hwnba miyani simino chengwi rikha kok awai khlainani tini phung damsini tammani jorao chengwi rikha thaichuk phalnani. Farm ni bugra bai kok salai saimankha sero khok 30 rang bai thaichuk phaljakha, o rangrok haphangni haba nokrogo joma tongnai. Tini jotoi ser 7 ra keji thaichuk phalkha, abo hatini rangmari wngmano khok 21 sai. Bwskangni salo bo thaichuk phaljaknai. Bilonia Horticulture ni Superintendent Shankar Prasad Debnath sakha, miyani salono miking khai kok awai khlai rijakha. Tini khai kwbangma borok thaichuk painani phaikha, abo bwskangni salo bo choyabaino thaichuk phalwi tongnai hwnwi. আমার নাম শঙ্কর প্রসাদ দেবনাথ, আমি বিলোনিয়া হর্টিকালচারের সুপারিনটেন্ডেন্ট। তো আমরা এই সুপারিনটেন্ডেন্টের আন্ডারে একটা যেটা ইয়ে আছে, মাইছড়া ফার্ম যেটা, এই মাইছড়া ফার্মে এবার আম ফলন মোটামুটি ভালোই হয়েছে। তো সেখানে এবারই তো আমরা প্রথম মাইকিং করলাম না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এবারে। এবার আমরা প্রথম মাইকিং করছি গাঁও সভাতে, যাতে করে এই গাঁও সভার লোকরাই আমরা এই বাগানের আম নিয়ে তারা খাইতে পারে আর কি। তো সেই হিসাবে আমরা মাইকিং করছি কালকে। আজকে প্রায় 700 কেজির মতো সেল হয়েছে। তো আশা করি আরও মোটামুটি 2 টনের মতো আমরা সেল করতে পারবো এখানে। এখনো গাছে আছে বা আমরা এখানেও প্রচুর আম আছে, ওই রুমে আছে। এখন দেখা যাক টোটাল কত কেজি হয়, লাস্টে আমরা দিতে পারবো। এখন অবধি আমরা 700 কেজির মতো আজকে সেল করছি। আচ্ছা। তো যেটা আমরা একটি কাঁচা আম আর কি আমরা এখানে সেল করতে আছি, যেটা আমরা 30 টাকা করে সেল করি কাঁচা আম। তো প্রায় তাহলে আজকে এত 21,000 টাকা সেল হয়েছে। হয়তো, হ্যাঁ, না, 700 কেজি 21,000 টাকা। 21,000 টাকা। হ্যাঁ, আচ্ছা। 21,000 টাকা আমরা সেল হয়েছে। এখানে স্থানীয় লোকজনের উৎসাহটাই কেমন দেখতে পাইতেছেন? স্থানীয় উৎসাহ তো, ওরাই তো সকাল থেকে লাইন ধরার পর মানে এখান থেকে এই আম ক্রয় করছে। প্রত্যেকটা আমই কিন্তু স্থানীয় লোকরাই নিছে। এখানে যে 700 কেজি, সবটাই কিন্তু মাইছড়ার এলাকার লোকরাই নিছে। মানে মাইকিং করে প্রচার করাতেই লোকজন বেশি। হ্যাঁ, মাইকিং করে প্রচার করাতেই লোকজন জানছে এবং আজকে তারা সবাই, এবং আগামীকাল যদিও রোববার, আমরা সেখানেও খোলা রাখুম, কারণ আম যদি আমরা এইভাবে স্ট্যাকের মধ্যে রাখি, আম হয়তো নষ্ট হয়ে যাবে, যার জন্য আমরা কালকে খোলা রাখুম এবং আম কালকেও সেল হবে এখানে। দেখি ভালো লাগলে তো নেক্সট টাইম আরো প্রচলন হইব। আচ্ছা। তখন এর দূরে আর। কোন জায়গা এটা? এটা মাইছড়া। কৃষি ফার্ম। কত কেজি লইছেন আপনি? 7 কেজি। কত করে? 30 টাকা করে। এর আগেও কি বিক্রি হতো নাকি এখানে? এর আগে তো শুনছি না, এবারে প্রথম শুনছি, শুনে আইছি। কেমন আনন্দ মানে লাগতেছে, অনেক মানুষ আইতেছে, নিতেছে। কেমন দেখতে পাইতেছেন আমগুলা? ভালোই আছে। আর লোকজন মানে আম ক্রয় করতে আইছে এমন কেমন দেখতে পাইতেছেন? আইতেছে, যাইতেছে এমন আর কি। মানে ভালোই বিক্রি হইতেছে? হ্যাঁ, ভালোই বিক্রি। আপনি কি আম ক্রয় করছেন এখান থেকে? হ্যাঁ। কত করে? 30 টাকা করে কেজি। 30 টাকা করে। কত কেজি লইছেন? 5 কেজি। কোন জায়গা এটা? এটা মাইছড়া। কৃষি ফার্ম? হ্যাঁ। প্রত্যেক বছর কি এখানে আম বিক্রি হয় এভাবে? হ্যাঁ, প্রতি বছর। তো এই বছর আপনারা শূন্য ছাড়াই তো আইছেন। হ্যাঁ। কেমন দেখতে পাইতেছেন আমের? হ্যাঁ, তো আম মোটামুটি ভালোই। আচ্ছা। তো গেছে বছরও লই গেছি। এখন ভালো পাইছি দেইখা তো এই বছর আবার আইছি। আর মানে লোকজনের সংখ্যাটা কেমন দেখতে পাইতেছেন যে মোটামুটি ভালোই, মানুষ নিতে আছে। মানুষ নিতে আছে না? আপনার নাম? সুভাষ পাল। বাড়ি কোন জায়গায়? গাবতলী। এখান থেকে কি আম জি, আমার শালা। আচ্ছা, আম ক্রয় করছেন এখান থেকে? কত করে? 30 টাকা করে। কত কেজি লইছেন? 8 কেজি। এখানে কি আপনারা আগে শুনছিলেন যে বিক্রি হইব? কোন জায়গা এটা? মাইসরা ফার্ম। মাইসরা ফার্ম, মানে কৃষি ফার্ম থেকে। আগে বিক্রি হতো নাকি এমন? হ্যাঁ। মানে এই বছরটা সেমভাবে বিক্রি হয়েছে, মানে আপনারা লইছেন। কেমন দেখতে পাইতেছেন? মানে আমগুলো কেমন? ভালো তো। ভালো আছে না? Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Khwna khe kebo poito chaglak, phiya kubui kogono tongo, goino ganao musuk samsaya. Khwna khe kebo poito chaglak, phiya kubui kogono tongo, goino gana musuk samchaya phun. Hasteni bwkhak mokol kaichomjak, phiya yapha tolao harepek chajak nukya. Naikhlai jakya, kaslai kwlaikha gurungsa. Obo haino mangpili nukjakha Khumulwng amchaio. Tripura hasteni bwkha wngkha Agartala Aguli eba Doli. Obo haino TTAADC amchaini bwkha eba Doli wngkha Khumulwng. ADC amchaini hamkrai kok salaio, hakchal hakchal beser bachar thaini mangpili tabuk salbrum brum social media o viral wngjak, koktwmao awai wngjak, chubachu hamkraini kokbiti salaijak, phiya TTAADC amchaini bwkha eba TTAADC hapang habanok nokhla hai kwrwngjak thaio thangphani lama nukhe bui kebo poito chaglak, obo haida Khumulwng amchaini mangpili, sumung amchaini lukurokni. Phaidi haikhe silaiyano o thaini mung tamo. Mung wngkha Khumulwng amchai Belbari RD block Bubagra ADC village Satupara kamini. O kamini thangphai thanglaisu lama watwi jora phaikhe harpek chajak, thangtokya phaitokya twi kwchajak. Twi kwchaui harpek chajak, twi choromna drain kwrwi. Jora kolok romwi lama swnamjakya, jai khlaijakya. Watwi jorao harpek porpek wngjak laiwi jwngjalo kwlaijak kami amchaini chwla bwrwi okra chakrarok. Kuthum laiwi lama hoklaikha, sap sutra khlailaikha, twi kochomjak, twi yor rwkha, ha lulaikha, it bolaiwi himtongnai thangtongnai lama sak baithang sakni kangkhung baino ma swnamlaikha. TTAADC Khumulwng Doli amchai hwnphano lamarok swnamjakya, jai khlaijakya, naisonjakya hwnwi kok silchakha amchaini lukurok. Nainai baidi mangpili. Takhukni bung tamo wngkha? Ani bung to Subrato Debbarma. O, parani bung tamo? Chini omo kami hwnkhe Satupara hwnjago. O, ponchayat khe bomo kwlaikha? Under Bubagra ponchayat. O. Tini norok chini mo Belbari khopjago. Hwnkhe tini norok tamo bomtwi khe obo khe samung tangwi tongma kwlaikha? Chwng aswk bosor romwi chini mo lama hamya mamang, joto sorkar no phai thango, kebo aswk sor chalok thangmani kebo swnam rwnai khe sorkar naisingya kwrwi, hwnkhe chwng thanglai phainani laisunani jotono kosto wnglaio, hwnkhe jotono luku eklo khe bachalaiwi chwng tini o lama no swnamna bagwi jotono somni rok tubui it rok bebosta khailai chwng abo lama swnamna bagwi step mana. Hwnkhe norok tai boro boro lama hamya tongmani? Chini obo yang kwrai to Khumulwng jora no chini lama hamya no. Tophano je chini para je hapmani lama ni simi chwng kwrai ta motamoti je jaga twi kwchao a jaga ro chwng jotono tana yago soman khai ta motamoti. To chwng lo kaisa bachalai khaima bai no chwng tamti tabuk kaham no wng tongo. Khe norok kuno EM CM rok bai ma malaikha obono twiwi? Agi rogo to thang laisuwi salaikha, to phano chini mo naiphainai bo kwrwi, aboni bagwi si naikoljakya ni bagwi chwng tabuk baidho kota khaino chwng para kaisa bachalaiwi. Hwnkhe norok tabuk age o nokni tamo dabi tong? Ko sorkarni hoite chwng jodi chubachu khai chini oborno jodi pitch soling rok khai ko khairi mankha hwnkhe chwng parani borok jotono hamjaknai chajaknai khe. Thik ache, hambai. Tini norok o lama khaimani tam bomtwi khe khalikha abo? Chwng para kaisa no khalikha ta, thanai 25 bosoro bo sorkar nailangya. O lama ekdom hamya ta, tabuk Khumulwng road hoite chini Satupara porjonto pitch lama khairwnang thun sorkar chwngno chwng koita. Nwngla tam bahai tini? Chini obo khe better lama hamya wng tongkha. Obo je ADC hoite yango Satupara para paithak jotoi. Obo pura lama kwkak mwkak thangtokya thangtokya gari gura thangtokya tongkha. Hwnkhe obo 25 bosor hoite je sorkar chai thangma. Hwnkhe obo chwng to, chwng tini kam khailaima khe para basi mili lainai, lama himte thangtokya hinwi kam ma khailaikha. Je government tongnai, sorkar tongnai rok, borok chini para no naiphainai, lama no naiphainai. Bongni hoite chwng lama kaham sanwi tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi borok phainai, naiphainai, repair khainai, lama rwna wngthung. O lama biyang sogwi? O lama yango Manik Chandra para porjonto sogwi, Satupara ni hoite para busuk. Yang khe Manik Chandra para do idiba. Gana o no tongo TTAADC haphangni chairman, CEM, EM songni haba nok. Gana o no tongo borokni tongthai nok. ADC amchai hamkraini bagwi kokchap nok tongo gana o no. O koktwma nugwi thangwi dai naino nokhlani thai derajakno, lama swnamwi da rwjakno swngmung khakamung imango mokolo chulaiwi kami amchaini lukurok mokol loklaijak. 84 taro Gerua bodolni kiphilkha khoroksa BJP ni adong, bo BJP bodolno poito chai manani bagwi bodolni ongkhor phainani nangkha. 84 taro Gerua bodolni kiphilna nangkha khoroksa adong, bo BJP bodolno poito chawi manliya. Jotoni slai nangmani kok wngkha 2018 Bidhan Sabha chongmani swkang je kok rimani hasteni bororokno habang khamani yagulo kok rimano supung yawi tabuk khai bodolni bisingo se kok banaima nukjaksio. BJP ni adong sal kwrwk romwi bodol bai tongwi samung khlai phaikha, phiyaba tabuk khai bodolno poito chawi manliya. Bodolno chajaknairokni bisingo tabuk khai twrwk twrwk bodol yaklainani chengkha ADC chongmari paithangmani yagulo omohai tongmung nukjakha. BJP ni bodolni bororok bodolno poito chai manliyani bagwi BJP ni banano nokni duar pada swnamsio. Bishalgarh bwkhak hasteni Tebaria amchaini khoroksa BJP ni adong mung Gopal Das BJP bodolno poito chawi manliya. BJP haphang phaiphuru simino lukurokni bagwi samung tangwi phaimani Gopal Das tabuk khai kok rimani kokno samungo phwnangyawi kubun samung se khlai tongsio BJP haphang bodol tongwi bodolni samung tangwi mangrakha hai uansugwi tabuk khe Trinamool party o join khlaina nai tongkha. Haphang bisitang kamani yagulo phano baksa baksa lukurokni bagwi tabuk phano ration card khlai rimya. Haini bagwino haphangno poito chawi manliya. Gopal Das bodol yakar mano twi koktwma thumnani sai khwnarikha. এটা কি বিজিবির ফ্ল্যাগ নেই? বিজিবির ফ্ল্যাগ ছিল। হ্যাঁ? পর্দা দিছি আর কি। বিজিবি ফ্ল্যাগ দিয়া? হ্যাঁ? এমনিতে কিতা করেন আপনি? ওই তো মেডিটেশন। আচ্ছা। সিরিয়ালি এর জন্য মাঝে মধ্যে একটু মাছ টাছ ধরি। এটা কোন জায়গা? তেবাড়িয়া। তেবাড়িয়া। জগন্নাথপুর পঞ্চায়েত। আচ্ছা। আপনার এমনি, হ্যাঁ? Ba baisa phaising Belonia agulio corona curfew rijak tei kubun phaising police mokol kaichomjak kwrak khaino. Ba baisa phaising Belonia aguli amchaio corona curfew rijak tei kubun phaising police rok kwrak kheno mokol kaichomjak. Borokno kaisa jagao tubui horo Belonia amchaio sikok khokmano tei ulpa dilaijak. Tabuk sumung achai tongkha police rok duty khaimano twi khokjakmani patimung. Phasar horo Belonia Aguli Baspara colony amchaio tongnai Mridu Kanti Das ni nukhungo khokjakmani CC camera o khopjakha sikok bahai khe bike khokjakha abobo. Nogo kasama jagao scooty Pulsar ganao tonimani Mridul Kanti Das ni nogo bharatiya tongnai Dilip Sarkar ni Splendor bike, Splendor bike kosom colour, number TR03D5682. Dilip Sarkar khoroksa bo rung phungnai tongmani Mridul Kanti Das ni nogo bhara tongo. CC camera nai nukha sikok rok khoroktham phaimani. Aboni bisingo khoroknwi wal saka tei kaui nokni bike khogwi twlangkha. Dilip Sarkar bike khokjakmano twi Belonia thanao thangkha. Police tabuk CC camera ni footage nai sikok rokno romnani bagwi naitugwi tongo. আপনার? আমার নাম দিলীপ সরকার। কি হচ্ছে ঘটনা? কাল রাতে আমি মির্জার বাড়িতে ভাড়া থাকি। কোন জায়গাতে? বাঁশপাড়া। আচ্ছা। বাঁশপাড়া রিজবেন একাডেমি উল্টা দিকে। আমার সুপার স্প্লেন্ডার বাইকটা ব্ল্যাক কালারের, TR03D5682, এই বাইকটা নিয়ে গেছে। সিসিটিভি ফুটেজে দেখা গেল তিনজন, দুজন ভিতরে ঢুকলো, একজন বাইরে। তো এখন বিষয়টা কি থানাতে? এখন তো থানাতে আছি, এখন থানাতে জিডি এন্ট্রি করার জন্য। কারো কি চিনতে পারছেন? না, চিনতে পারিনি। দুজনকে পুরো দেখা যায়। দেখা যাচ্ছে। চিনা যায় না? চিনা যায় না। Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitugwi chayagwi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.